Ikut pengajian Muhyiddin Jogja ini di Pleret Narukan Jogja, bagaimana Ustaz? Kalau saya memperhatikan beliau mungkin bukan hanya sekali ini, tapi dari beberapa waktu nonton di YouTube, nonton di beberapa media sosial, saya pikir beliau punya angle lain ya dalam membahas satu permasalahan dan cukup unik, dan bisa membesarkan hati orang-orang yang masih mungkin belum bisa terlalu dekat ya, belum bisa terlalu taat dengan Allah. Dan saya pikir ini sangat penting karena pendekatan kultur, pendekatan budaya di Indonesia itu saya pikir mendahului yang lain, dan Musbah memberikan itu bagi kita. Alhamdulillah ketika datang ke sini untuk pertama kalinya, saya bersyukur bisa hadir karena tidak ada yang mengalahkan daripada live show. Nang kula sing ngaji kula, aja geman di dosa iku layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Aja geman, wis dosa iku dosa lah, penting aja molak-malik fakta. Kayak tadi ada seorang ulama alim, dia karena punya tradisi sedekah, iku isu sedekah delalah iku sing disedekah iku maling. Bakal ini maling. Itu digunjingan. Tusuk di ala sarikin, mau maling kok disedekah. Ya memang teng riwayat semua itu pakai mabdi majul. Tusuk di ala sarikin. Ya ada kiai yang baca tasoddaq ala sarikin, berarti tasoddaq hadal alim ala nopo sarikin. Setelah jadi gunjingan gitu, karena dia ulama ya, dia ulama orang para pangeran. Ini di hadis sahih, cerita ini di hadis sahih. Dia enteng saja ngendikan gini, alhamdulillah ala sarikin. Yes, alhamdulillah sudah kok ditompo maling. Hari kedua karena dia punya habis sedekah ya tetap hari kedua sedekah saja. Sing dikei sapa? Lonte. Gue ger meneh. Tusuk diko ala zaniyatin. Aduh lonte kok disedekah. Jadi geger meneh ya dia hari ketiga tetap wae sedekah. Kena wong sugih ya geger meneh wong sugih kok disedekah. Karena dia orang alim, ini rungokno tenan iki. Ini fatwa nih, karena ini ada hadis sahih tak sebut fatwa karena mesti benarnya karena ini hadis sahih. Setelah jadi gunjingan, ini eling-eling sing khusuk-khusuk. Kowe ora perlu nglakoni, piye-piye kowe nak ngekeki rodo iku rawan persekot wae. Pokoke iki mau cerita. Tapi kan iso dielmoni, misalnya ngongkon bojomu tangon anakmu. Sebetulnya kabeh kena dielmoni. Saya kan punya ibu misalnya, ibu kula sepuh. Misalnya ana rondo ayu kowe kepen ngamal kan iso liwat ibumu ta bojomu. Kowe wis nakal. Kok kena dhewe wis golek nomo, maksudnya iso diakali goblok iki iso. Bocah kok warane angel. Ken aku pengen mesti sedekah lillah iki iso disyariati. Yo tolong ibumu ta, anakmu utawa bojomu. Oh, tak wis rugen dulu. Wis awale wis koyo semi apa? Semi apa kan? Persekok. Ojo glombe wong liya lho ngono jeneng. Iya kok. Sedekah kok ono taklek bareng. Wes. Dia ketika jadi gunjingan tenang saja. Terus beliau ngendikan gini, ini rungokno sing soleh-soleh tapi ora tau ngaji. Soleh tok ora gelem mikir. Ini juga sering dikritik oleh Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali kan sing rusak agama iku loro. Siji wong alim sing ra iso nglakoni, nomor loro wong bodoh tapi soleh. Muga ora mbok nut iku soleh, mbok nut iku nak fatwa. Bodoh mlane fasadun kabirun alimun mutahabbiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Luwih gedhe meneh wis bodoh khusuk. Ora dina tu khusuk, dina tu ora roh. Apa? Singkat cerita terus sing wong alimmu akhirnya gak kuat juga memberi penjelasan. Itu orang memberi penjelasan lucu. Cung, aku mbok salahno sedekah ning copet, sedekah ning maling. Lah sebuti rubah maling kok sedekah iki. Lah iya nganti nyopet itu perkarane golek duit. Lah yo tak kei dhuwit ben ora nyopet. Lah lonte lah yo ngenti adol awake mergo golek dhuwit. Saiki tak kei dhuwit ora usah adol awake. Tapi wong saleh lho kan cara coba kowe jajal ora usah mbok jajal. Bahaya kan dijajal bahaya. Masuk akal. Uang nanti dicopet itu kata kuncinya kan golek dhuwit 20.000 ganti nyopet. Golek dhuwit 100.000. Terus saiki ono wong saleh, wong alim dikai. Mulane ulama-ulama itu ramajibno sedekah tepat sasaran, sedekah tetep bener. Bukan wali yo bener, bukan maling yo bener, bukan lonte yo bener, asal ikhlas sing ngene. Karena tadi wong nganti nyopet golek apa saya jawab. Golek duit. Saiki tak kei duit ben orang nyopet wong wis duwe. Nganti ngelonte golek apa? Duit. Saiki mbok kei duit.
Ben orang lonte orang kok ben mbek kowe lagi mari perkara kan sing. Terus saiki nganti ana wong sugih ra gelem sedekah masjid mergo apa iman. Saiki dikai dhuwit ben gelem ibar. Ya bener ya, itu ngendikane Nabi kana habrun ahbari Bani Israil. Untuk semoga hibrun ya, tapi nak sanad-sanad ahli hadis macam habrun, tapi semoga hibrun ya ansam. Nah, perko ahbar ya, ahbar itu jamu habrin aslinya. Cuma bahasa Arab niku hibrun itu maknanya mangsi atau pena gitu. Orang yang dunianya menulis atau ulama, kadang wong Arab itu darahnya hibrun, terus dijamak no. Ahbar. Bahasa Arab menjadi kadang kriminal, tapi kriminalnya itu apa? Tapi nak ulama rasing terangno jadi asobiyah, jadi wahdatil wujud. Iku malah bahasa Arab niku sing terangno kudu ulama. Bahasa Arab ku aneh. Misalnya ngeten, mesti kriminal nak sing nglakoni wong awam. Robun maknane apa itu? Enggak jawab ya. Pangeran, enggak jawab ya. Robun maknane apa? Terus wong sing nulis terus tentang hukumnya Allah, sing khusyuk jenenge apa? Rabbani. Bangsa pangeran kriminal lho. Mulane tak terangno bahasa Arab bener kafir ya. Dadi Rabbun mana dok? Pangeran. Wong sing walim tukang nulis hukumnya pangeran. Bahasa Arab apa? Rabban sing bangsa pangeran. Lho wong kok barani bangsa pangeran ku kafir tak kafir? Kafir. Ilahun itu pangeran. Rabbun ya pangeran. Tapi wong tasawuf nak darani wong sing wis usul iku nguasai ilmu rububiyah. Ilmu apa deh? Pangeran mulane aku rapati cocok wong tasawuf. Bahasa kok keliru kabeh, tapi mbok kelirokno wis pancen wis dadi bahasa. Ya ora usah mbok kelirokno, ora iso kok kelirokno wis menengah. Lah untunge wong ora paham ora protes, mulane wong ora paham ya penting. Wah alhamdulillah tenan kok dora napa. Makanya aku ora tau ngritik Muhammadiyah. Aku nek ora cocok mbek Muhammadiyah tak sebutno wong. Aku mau ngritik Muhammadiyah. Mergo maknane Muhammadiyah iku bangsa Muhammad. Jadi nak buat terjemah aku gedeng mbek Muhammadiyah, aku gedeng mbek bangsa. Kasus mana aku mau. Tugale khilafah. Aku ya ora cocok mbek ATI, tapi aku ora tau ngritik khilafah. Piye resmine khilafah bahasane Quran. Wong nak iman, nak apik la yastakhlifannahum fil ardi. Bakal tak angkat dadi khalifah. Atau duwe sistem apa? Nah, aku nak ra cocok aku menanya. Kadang-kadang wong protes, "Wah, ora tau ngritik." Sebab ora rasane dadi ulama. Aku nak wonge ra cocok tak sebut wonge. Mergo bahasa Arab ku nak iya mau. Bahasa Arab ku duwe seni kan. Ya kula baleni malih. Jadi Rabbaniun itu orang yang menekuni ilmu ketuhanan. Padahal sangka lafaz Rabbun maknane Ane lagi kita tasawuf kan dilil ubudiyah untuk mendapatkan status ilmu rububiyah. Lagi Jawa bahwa raiso maknani gue saking bingungnya, gue kepenyelamat no umatnya rububiyah. Ya gue wong sing wis watak ini watak pengiran akhirnya sing maknani bingung rasa sedeng banget. Harga golek aman nih golek apa? Aman. Lo balik ini malik ya. Orang-orang yang sudah ke makom yang seperti itu, maka dia sodakoh itu nggak pilih-pilih, termasuk sodakoh nih maling yang ya masuk akal. Sodakoh nih wong soleh karwan gak masuk akal, ini wong wali masuk akal. Kalau sodakoh nih maling ini butuh orang alim tertentu yang iso menjustifikasi jadi masuk akal ya mau nganti ono wong maling mergo golek duit, nganti ono jadi lonte mergo golek. Enak menawa tak kayak itu jadi abi. Lalu kanjeng Nabi dalam konteks ini nanti dawuh, jong kowe sering sing sedekah sing apik. Nak pancen kena sing layak, ya berarti sedekahmu bener. Wong kowe ngekeki wong sing layak. Nak mbok sing mbok kei iku ora layak, ben mbok sedekahi jebule dienggo tombok, dienggo domino, dienggo narkoba, fa anta min ahli. Jadi isnaul ma'ruf yang lakoni barang apik cek ning gone wong sing layak, cek sing ora. Nak sing layak berarti ketepat sasaran, nak ora layak takun min ahli, kowe iku termasuk ahli napa? Ma'ruf. Ini penting kalau terang gitu. Terus kalau suwun kowe jogeman gedeng kiai-kiai sing kadang mau nangani wong fasik-fasik. Iku ya ono ilmu. Apalagi di NU itu banyak sekali. Ya masyhur lah dulu itu macam banyak sekali lah di NU itu banyak kiai tertentu yang justru keramatnya itu terkenal dakwai wong macam-macam. Kowe ora usah kaget, ya ono sanate, ya ono napa? Ilmu. Nah, terus ada kiai yang
dakwah itu hanya orang-orang baik. Itu ya ono sanate ya ono ilmu. Terus kula ngaji niki nate cerita kula ada kitab Khilyatul Auliya niku karangane Abu Nu'aim Al-Asbahani. Itu kitab masternya Ihya. Jadi kitab itu dikarang 400 Hijriah. Di antara Imam Ghazali menjadikan kitab master itu ada kitab Kutil Qulub, ada kitab Khilyatul Auliya. Terus kalau di fikih Imam Ghazali jadikan master itu kitabnya gurunya namanya itu Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. Di Pulau Balin Malik. Jadi tentu semua ulama itu kalau mau ngarang kitab itu kan ada master ya. Master itu kitab panutan. Tentu panutan ini musalsal ya. Karena ini pakem di dunia ulama. Misalnya Imam Ghazali di tasawuf beliau ngikuti Kutil Qulub. Kalau di fikih dia ngikuti kitab karangan gurunya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab itu karangannya Imam Haromen. Kalau di ilmu sanad, di ilmu hadis beliau ngikuti kitab Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Terus nanti Khilyatul Auliya ngikuti sebelumnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena nggak boleh kalau dalam tradisi ulama orang mustakil. Jadi kalau tradisi kampus di dunia ulama malah salah. Kalau di kampus kan orang nulis skripsi itu nggak boleh plagiat. Karena kalau plagiat itu niru orang. Kalau di ulama harus niru. Nah, gak niru jadi bid'ah. Jadi tradisinya beda. Justru harus niru. Kalau nggak niru malah bid'ah. Nggak, memang harus ikut. Lah terus, anu gak berarti gak pinter. Pancen agama ora butuh pinter-pinter. Kowe ra iso sujud terus sujud loro mlebu swarga meneh ping 4. Lho ora iso ngono. Terus kreasi dhewe. Imam Ghazali tak nyontokno ngene. Kowe tak nyontokno ulama iku contone nganggo obat. Nak sedina loro wae mari apa meneh tak ombe ping 10 langsung malah mati. Jadi ora iso di agama iku beda. Kalau tradisi kampus kan plagiat mas. Kalau ulama malah wajib niru. Kan ya memang tiba itu niru.